А на тогорочним драмским фестивалу у Шидзе, котри тирва по 15. новембер, одбавени три представи. Госцовали Гарлекино зоз Постойни зоз Словениї, зоз Колашина Чарней Гори и Теслицю Републики Сербскей. Шицок добродзечни прилог публики за три вечари будзе похасновани за купованє обую и облєчива дзецох зоз социялно загрожених фамелийох. По закончених представох ґлумци були погосцени и на ноцнїку у будинку лєтней владическей резиденциї. Ґлумци театра Бранислав Нушич зоз Шиду нєшка на госцованю у Лесковцу.